Lasi CCU ke Karbi Hamphang Asong pen asong. Ladak pen pine rat chari ale cho-enji lapen rat chari kejaponji pu asong ke kali. Seta khei aphan kesung pen kepajokji lapen asontin along mata sungsedet nangji pulote ladak rat chari alam abangta nelitum ba ke Karbi akhei mate inglong aso atum, laso atum aphan ethe theni alamthe abangke nelitum ningjedun nangkokpo lapen mathadun nangkokpo. Lasi nelitum la non election apor ho, non chiklo jonvetlo. Lasi laso abang non Karbi Anglong along nelitum theklonglo. Ba nelitum CCU along penta kecheng penta nelitum ke Karbi akhei chepangrum thunai, nelitum chethak onglo pusi nelitum CCU abang pangrum pangpor-iklo. Non nelitum along abang, nelitum along Hamphang asong atum an, song 20 sose. Ahut ke song 30 anta nelitum along dobok ati. Lasi nelitum abangke lake mane esek kachari aphan pusi pulo. Seta non abangke Hamphang Asong pen kachethak ajoine, non abangke khei kopine kesunglo pulote CCU pensi asong, asontin asong tame chesongbom. Lasi nelitum ahin abangke pudun atum abang lahelo je, kachethak abangke nangnelo, ilitum Karbi lapen inglong aso atum an, ilitum non ladak Karbi Anglong along abang asontin development ahin punon, lapen issue ahin punon, lapen chenglok, la kachethak jam anta labangke ilitum state government, central government lapen ilitum KAAC along la kachari chokche apotsi kachethak ere pu abangsi nelitum jongdamlo lapen identify lo. Lasi non abangta election dolo pulote jongsi regional political party atum JACAS, APHLC, ASDC pen chenglok aso isi hini dothai meme, lapen rat atum alangtum kachethak chepon prekita ajoine abangsi rat chethak. Jongsi laso ateng pen jongsi ining chirui ave, ining anghap chipupe, Karbi akhei aphan akesung pen pajokdunde, la BJP aphan jongsi kapahai verji pulote labang chingrumre achot. Kachingrumrelo pulote labang adi di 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 itum chethak kraipo, lake BJP asorkar abangsi non kevangji abang abangta form lepo ba hai lepo. Lasi jongsi chesong pameji pulote Karbi akhei ilitum kadokave kesung pen kapajokji pulote ilitum ke bathane abangsi pen, lasi CCU pen asontin arat chari aphan kipudamdam helo, nangtum chingrumde pusi ilitum pudamlo. Abatai batai, first round, second round, third round ilitum chikjamlo seta alangtum abang CCU along pen alam abang alangtum kroikre asonlo, panakhek detlo. Seta non apor hu puthot ako nelitum kachiputhuji abangke lahelo, je election nanglelo, nangtum chethak-etlo pulote lake rem rap po. Hai un-elo. Lasi puthot ning chiri do pen, khei aphan matha pen, longri aphan matha pen, la regional political party do-an, JACAS, APHLC, ASDC, kenangsot nai, alangtum chingrum thunai pu abangsi CCU achuneriji, pen laso abang chingrumdetlo pulote, labang CCU along atum abang ta ko-an atum la ajakong do-an abangke alangtum aphan cherapdunpo. Lasi non ASDC atum stand alangtum non ma chi-clear nangji. Lapen APHLC atum kachingrum khei Karbi akhei aphan remdet same seta manpik pen dolo apot mo aphi ajak ding aphan ilitum kimi aphan itum mathapon nangji, klempon nangji. Karbi akhei aphan ilitum chingkilo, ithanlo, itum jakong itum chepangrumpon nangji.